Kандай болот экен, ey? Kандай болот экен тарелка сындырган? Аяп койсоң болот экен. Мен да аябайм мен да утам, бирок патчаңы чарып коюм, ойношпой жүр менен. Уктуңбу? Өлүп калдым. Давай! Болай времям жок мен. Сындыр батпаттан. O jер kesilip кетейин деп калды, уже ишип калдым. O жер карасаң. Жаман мол тарелкасында башты жеп салды. Эртең мен кармагымда ооруйт кадимкидей. Сындырсынчы мо шакал башын мейис чайкалып өлсүн мо. Эркексиң бе, мужиксиң бе? Давай мага ошо батпасың. Энең дурайын, сеникиндей тарелка эмес бул энең дурайын. Шакал, мен тарелкам мына, шакал, мен тарелкам мына. Мына кара. Мына. Кара, көрдүңбү? Мына. Кара жакшылап. Шакал. Ажап болсун. Энең дурайын, башым айланып кетип рас. Bir tarafkan sındır uşunca olsun erkek bol çıkacak kadınlar koşu erkek mujik bol. Hazır sındırasınız da jakan sen. Yo kolundan gele birinci. Sındır ol. Utu ol birinci. Şaka. Acayip bolsun. Ölüp kalın. Balay ezilbey batmaktan. Dostlar bir udar değilsinler bileyim bul. Aşağıya ne? Bolça interes ketip kaldı senin. Bolça batpattan bolça. Kayıftı buzbatça, azarttı buzbatça. İlah davay tukunbaş. İlah davay. Davay bol batpattan. Bir an tutual gözüne gitme. Az ayrıyım. Köp söylüyor. Davay bol. Prikazı men berem sana. Davay bol söndürme men. Yaxşı balanı buz otasın, söndürüp. O sasetler ne cumuşlata? Sasetler cumuşlata. Dostlar, barıp yardım berip koyulatçı mı? Tarelka sındırış koyulatçı, karma berip turulatçı birden. Batıra sındırısınçı. Acayip bu. Kandayken tarelka sındırgan? Kandayken tarelka sındırgan? Ha? Baş orotu? Oynoşpoy жүрмөн мен. Баа тарелка берем деп ойлобо. Ма тарелкасың, мен саған только тарелка беріп тұрып алам. Башың өлтірім, мен чайқалып өліп қаласың. Давай батпаттан бол. Давай бірде сындыр бол батпаттан. Батпаттан бол. Ақтап тұрайын, ең тұрайын. Азартты бұзбачы. Давай, еркексің бе атқар батпаттан. Батпаттан. İlgari biz SSR'nin uağında armiyada жүргөндө 10 butulkan sındırıp salat elek. Просто жаш кетти да азыр. Yo, мактанып, Давай, болчу, былжырабай болчу. SSR'ды айтпай. İlatta uzat turan yer kalmadı dedim. Ya oruyut. Bas oyun bas koy. Bas oyundun.